Ak cier hastalıı bu suuklanmış cier, angısı kural gibi infekţiyadan çekiler. Ak cier hastalıına girer bir sıra uulaşmak, bölä nicä viruslar, bakteriyalar hem başka. Ak cier hastalıın üüsek risk grupasına girerlär büük yaşta insannar, uşaklar 5 yaşına kadar, aar hastalıklardan yaşayannar, bölä nicä kalp hem dä cier, şeker hastalıından, imunodefiţitlän hem dä kötü tabetlärlän. En sık ak cier hastalıınnan insannar hastalanêrlar kasım hem dä baba mart aylarında, nışannadı doktor-pulmonolog Anna Buzacı. O çizgiledi, ani kendi başına ilaçlanmaa olmaz. Меняется атмосфера, погода наша, появляется какая-то сырость. Diişer atmosfera, bizim havamız, peydalanêr nesoysa nemnik, temperatura. Da eer uşak mı ya da büük yaşta insan mı geçirärsä dä hastalıı ayaklarında, bu diil dooru. Kimär sıra uşakların anaları ya da büüklär danışmêêrlar yardım için doktorlara. Ama kendi başlarına ilaçlêêrlar ak cier hastalıını. Zamandaşta bu viruslar dayanêrlar hepsinä, da verilmeerlär bu takım ilaçlamaya, nicä biz isteeriz. Onun için o insannar, angıları diil dooru kablederlär kendi başına ilaçlamayı, düşüp bizä zor onnarı ilaçlamaa. Антибиотики, нам потом очень тяжело лечить этих людей. Ak cier simptomnarın aralarına girer üüsürmäk, üüsek güüdenin temperaturası, zor solumak, teri atmak, zor kendini duyêrsın, çizgiledi doktor-pulmonolog Anna Buzacı. Avtonomiyanın yaşayannarı pay oldular nesoy ölçüleri onnar kullanêrlar korumaa deyni kendilerini ak cier hastalıından. İşittik, bu hastalık vardı, kovid 19-du. Biz o zaman kovid 19-da çok insan vardı, kim dä öldü, kim hastalandı. Bizim hastanelär hepsicii doluydu. O üzdän korumaa lääzım kendilerini hem dä gitmää doktorlara, çünkü kendi başına bu işi biz başaramayacez. Doktorlar bizi ilaçlayacek, onnar bilerlär, nesoy bu işi göndermää. Bıldır fevraldä düştük bolniţaya, benim kızçaazım лежачий, pnevmoniya olduydu onda. Ну, спасибо, bolniţaya düştük. Лечить ettilär. Pek suuk içmeeriz. Ну, hep, короче, korunêrız. İlaç içmeeriz, ama korunêrız. İşittik, geçirdik dä ama. Ne zaman geçirdiniz? Evet, 3 yıl geeri, 4. Açan kovid 19-du mu? Söläseniz, nicä çıktınız bu haldan? Nicä? Tabletkacık. Gittik vraça da, ama yazdıydılar işte. Şindi nicä korunêrsınız, söläseniz? Nicä korunêrım? Bir şey öyle. Ne yapêrsınız uulaşmamaa deyni enidän? Ne, iyer, sarımsak, soğan. Profilaktika ölçülerinä girerlär ellerin yıkaması sabunnan ya da antiseptiklärlän, kullanmaa maskaları cümnä erlerindä, uzak olmaa biri-birindän, dooru kullanmaa imeyi, sık pençereleri açmaa, kolvermää deyni ayırı hem dä tutmaa paklıı evin içindä. Polina Barbova, Valentina Korolyak, Sergey Georgiev, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.